Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Haih mengh baeqc yietc zungv maiv gaengh yangh yangh caux maiv nyungc-nyungc wuonh zaangc. Maaih sienx fim heuc mbong tuix mv baac maiv hnamv maiv ziqc zingh. Se gorngv mbuo zorqv nzengc maaih nyei ga'naaiv bun mienh jomc mienh, yiem ganh nyei sin-njiu bun mienh mbuo guangc mv baac maiv hnamv mienh nor, mbuo zoux nyei yietc zungv se maiv tengx mbuo duqv longx. Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndau yaac zoux hnyouv longx. Se gorngv hnamv mienh nor ziouc maiv mueic jiex, maiv cengx hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqc, leiz nor yaac maiv douh ganh duqv longx. Se gorngv hnamv mienh maiv qiex jiez, sienx maiv jangx mienh zoux dorngc, yaac maiv a'hneiv waaic nyei sic, mv baac kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv, biux mengh yiem ziangh caux zoux nyei sic. Se gorngv hnamv mienh yiem maanc sic, haih diev duqv maaih sienx fim. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx yaac maaih hnoi. Hnamv mienh nyei wuonh nyungc, hnyouv yietc liuz maiv haih nzengc. Zoux Tin-Hungh nyei gong maaih yietc liuz zoux zungv oix jiex nzengc. Maaih buo nyungc yiem maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh. Mv baac gauh hoqc jiex se maaih hnangv naaiv weic Ziouv nyei hnamv. nyaah ong baeng biei norm guangc mi'aqv. Ih zanc nyaah gux aengx baeng i norm guangc mi'aqv. Liuz nor maaih i norm yie guaaic nziuc daaih mv zuqc ga'naaiv oc. Liuz nor daaih hnangv nor zoux, mv haih hnangv nor zoux oc. Liuz nyanc hnaangx daaih mv haih zoux liuz nor mv zuqc hnoi. Yie naaic yie daaih taux nor buoqc zaangc mv baaux nzung nor, yie gengh mv haih yiem aqv. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei aqv. Liuz nor mv haih longc qaqv daaih haiz korv-fiqv nyei. Yaac buatc mbuo ziex dauh, yie zueiz jienv mangc buatc mbuo ziex dauh mbuo longc hnyouv baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo mv zeiz gorngv daaih taux zueiz jienv muangx hnangv oc. Mbuo zueiz jienv baaux nzung. Mbuo mv haih mv deix nzung nor mbuo nzuonx mingh mbuo aengx zuqc bungx muangx oc. Hnangv nor mbuo zuqc hoqc ziex nzunc nyei. Hoqc nzung nyei mienh naaic ninh mbuo hoqc ziex nzunc nyei, yietc hnoi hoqc nzunc. Ninh mbuo nyei gong naaic zuqc zoqc yietc hnoi hoqc nzunc hoqc nzunc liuz nor, ninh mbuo taux naaiv daaih sai dorh jienv mbuo baaux. Mbuo mv baac zuqc nzuonx mingh hnangv nor, diuh diuh nzung mbuo hoqc naaiv, naaiv yiem nzengc internet mingh oc. Mbuo bieqc mingh daaih yietc diuh yietc diuh, yie mbuo zoux daaih bun mbuo juangc jienv naaic hoqc hnangv nor. Liuz mv daan hnangv mbuo doqc Ging-Sou naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo ganh doqc oc bun mbuo muangx. Naaic mbuo benx juangc jienv doqc. Buoqc zaangc naaic hnangv nor nyei, buoqc zaangc naaic mienh baaux nzung mbuo yaac juangc jienv baaux, mienh doqc Ging-Sou mbuo yaac juangc jienv doqc, mienh douc doz mbuo yaac juangc jienv muangx, naaic benx buoqc zaangc naaic hnangv nor. Ih hnoi yie hoqc dauh oc, hnamv Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv nyei waac, Singx Nzung Sou 119 zaang, 97 yiemc mingh taux 104. Hnamv Ziouv nyei waac, Singx Nzung Sou 119 zaang, 97 mingh taux 104 orqc. Mbuo jangx jienv jiex daaih mbuo duqv hoqc taux gan longx Ziouv nyei waac, zaangh jienv Ziouv nyei waac, a'hneiv Ziouv nyei waac, liepc eix gan Ziouv nyei waac, ngorc Ziouv nyei waac, kaux Ziouv nyei waac, jangx jienv Ziouv nyei waac, jorm hnyouv Ziouv nyei waac, zieqv duqv Ziouv nyei waac, hoqc linc Ziouv nyei waac, maiv la'kuqv Ziouv nyei waac, sienx Ziouv nyei waac. Ih hnoi orqc, hnamv Ziouv nyei waac. Mbuo duqv hoqc yietc zungv kungx gorngv taux Ziouv nyei waac weic zuqc Ziouv nyei waac naaic jienv, Ziouv nyei waac naaic jaaix. Lungh ndiev nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac Ziouv nyei waac yietc diemv yaac mv jiex orqc. Weic naaic, weic zuqc Tin-Hungh ninh mv goiv yienc, ninh nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc. Weic naaiv mbuo hoqc nyei hoc dauh hnamv Ziouv nyei waac, Singx Nzung Sou 119 zaang, 97 mingh taux 104. Hnangv nor mbuo juangc jienv doqc orqc, mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh naaic duqv nyei, mbuo koi hingv Ging-Sou nor, maaih i nyungc nzaangc yie gu'nguaaic naaic hnangv nor. Singx Nzung Sou 119 zaang 97 yiemc ninh gorngv, O yie za'gengh hnamv meih nyei leiz-latc. Yie ziangh hnoi maiv dingh liouh nyei fei fangv. Meih nyei lingc zanc-zanc yiem yie nyei hnyouv, ziouc bun yie maaih cong-mengh gauh camv yie nyei win-wangv. Yie gauh hnamv duqv tong yie nyei yietc zungv fin-saeng, weic zuqc yie fei fangv meih njaaux nyei waac. Beiv mienh gox mienh yie gauh mengh baeqc, weic zuqc yie ei jienv meih hatc nyei waac. Yie hatc jienv maiv bun yie nyei zaux yangh yietc zungv orqv nyei jauv, weic bun yie ei jienv meih nyei waac zoux. Yie maiv leih nqoi meih nyei leiz, weic zuqc meih ganh njaaux jiex yie. Yie seix liuz meih nyei waac za'gengh gaam haic. Yiem yie nyei nzuih zungv gauh gaam mueiz-dorngh. Yie kaux meih hatc nyei waac tengx yie bieqc hnyouv. Weic naaiv yie nzorng haic yietc zungv jaav nyei jauv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix gorngv, mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Hnangv haaix nor hnamv Ziouv nyei waac liuz, hnamv Ziouv nyei waac naaic maaih haaix nyungc mbiuv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Ziouv aac, tov meih bun yie mbuo haih zuotc hnangv fiev Singx Nzung Sou 119 zaang nyei mienh fiev diuh nzung nor, bun yie mbuo za'gengh hnamv meih nyei lingc, meih nyei leiz, meih nyei waac gauh camv jiem, bun yie mbuo za'gengh hnamv meih nyei leiz-latc yaac ziangh hnoi ziangh muonz mv dingh liouh nyei fei fangv. Zaangc Diex, tov Singx Lingh tengx yie mbuo haih hnamv meih nyei waac, weic yie mbuo hnamv meih, Zaangc Diex. Mv zeiz gorngv kungx hnamv Ziouv nyei waac hnangv. Hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh weic zuqc yie mbuo hnamv Ziouv. Tengx yie mbuo haih longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo oix zuqc hiuv duqv yie mbuo cingx daaih haih hnamv, yaac bun yie mbuo haih biux mengh gorngv yie mbuo hnamv meih yiem yie mbuo ziangh nyei caux zoux nyei yiem yie mbuo nyei maengc. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang, 97 mingh taux 104 orqc, mbuo hoqc taux hnamv Ziouv nyei waac. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, hnamv Tin-Hungh nyei waac. M'deix i nyungc naaic mbuo mv haih caeqv orqc, m'deix i nyungc naaic borqv jienv nyei. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh hnamv Tin-Hungh nyei waac. Hnamv wuov joux waac naaic ndo nyei. Mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo cingx daaih haih ginv ei Ziouv nyei waac fai gorngv hnamv Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv caux hnamv Ziouv nyei waac se borqv jienv doic hnangv yie gorngv nor, i nyungc naaic ninh mbuo mv haih caeqv nqoi. Mbuo mv haih hnamv dongh mbuo mv hiuv nyei. Mbuo yaac mv hiuv. Se gorngv mbuo hiuv liuz nor, mbuo se daaih haih longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo nyei eix ginv hnamv. Hnamv naaic zuqc benx ginv orqc. Hnangv naaic orqc, mbuo se gorngv mbuo hiuv liuz, mbuo longc mbuo nyei eix, longc mbuo hnyouv ginv hnamv hnangv Yesu ganh gorngv nor, hnamv se oix zuqc longc nzengc hnyouv. Hnamv se oix zuqc longc nzengc za'eix. Hnamv se oix zuqc longc nzengc cong-mengh. Hnamv se oix zuqc longc nzengc qaqv nor, ninh gorngv aqv. Hnamv naaic hnangv nor nyei. So mv zeiz hungh hec orqc, mv zeiz gorngv hnangv mbuo pou-tong mienh gorngv nor, O, yie hnamv meih nor. Mbuo gorngv hnangv nor gorngv cuotv hnangv zeiz hnangv nor, weic zuqc Maako Sou 12 zaang 30 yiemc gorngv jienv longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh caux qaqv hnamv naaic. Hnangv nor hnamv, hnangv nor naaic. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux nyei, hnamv nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh hnamv nyei, hnamv nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh gorngv nyei. Tin-Hungh zoux nyei caux gorngv nyei naaic, yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Hnangv nor naaic mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic jienv jaaix taux bun mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo zuqc hnamv ninh nyei waac. Weic naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang maaih ziex yiemc Ging-Sou ninh gorngv, O, yie za'gengh hnamv meih nyei leiz. Yie za'gengh hnamv meih nyei lingc. Yie za'gengh hnamv meih nyei waac. Yie za'gengh mv dingh liouh nyei fei fangv. Gorngv taux ziex yiemc, ziex nyungc, ziex nyungc, longc ziex nyungc waac-fangx, ziex nyungc waac-beiv. Weic Tin-Hungh naaic ninh longc ninh nyei waac Ging-Sou caux mbuo jiu tong orqc. Wuov nzunc hnoi nor, mbuo caux ninh gorngv waac tong taux mbuo nyei daux gaux. Nor mbuo zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor yaac hnamv Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, hnamv Tin-Hungh waac hnangv nor. Mbuo oix juangc jienv hoqc taux weic haaix nyungc mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv haaix nor hnamv Tin-Hungh nyei waac? Hnamv Tin-Hungh nyei waac nyei mbiuv naaic se bun cing hnangv haaix nor? Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang naaiv, lengc jeiv nyei benx taux ceng Tin-Hungh nyei waac orqc. Taaih Tin-Hungh waac, ceng taux Tin-Hungh waac. Hnangv nor mbuo juangc jienv mbuo mangc muonc deix da'yietv nyei nyungc orqc. Mbuo weic haaix nyungc hnamv Ziouv nyei waac? Zoux haaix nyungc mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh nyei waac? Mbuo hnamv Ziouv nyei waac weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Naaic mengh gorngv hnangv nor, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo se hnamv ninh nyei waac. Mbuo hnamv ninh nyei waac weic zuqc ninh nyei waac orqc, mv daan gorngv bun mbuo hiuv duqv taux ninh. Mbuo hnamv ninh nyei waac weic zuqc maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux Ziouv nyei waac. Yiem naaiv baamh gen orqc, jaaix yaac mv maaih haaix nyungc beiv duqv taux Tin-Hungh nyei waac. Maaih jaax-zinh, maaih lamh longc yaac mv maaih haaix nyungc beiv duqv taux Tin-Hungh waac. Yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang 72 yiemc ninh gorngv, Meih nyei nzuih gorngv cuotv nyei leiz-latc weic bun yie maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc jiem nyaanh. Mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc yiem naaiv lungh ndiev naaic haih beiv duqv taux Ziouv nyei waac. Weic naaiv se daaih gorngv Ziouv nyei waac naaic yiem tin-dorngh liepc wuonv. Solomon orqc gorngv maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv nyei waac. Weic zuqc Ziouv nyei waac cong-mengh. Ninh gorngv duqv cong-mengh yaac duqv bieqc hnyouv nyei mienh za'gengh maaih orn-lorqc. Weic zuqc duqv cong-mengh nyei ndaauh-dauh se gauh longx jiex nyaanh. Ninh duqv nyei leic gauh longx jiex jiem. Cong-mengh gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Meih oix zuqc, ninh gorngv meih oix duqv nyei yietc zungv ga'naaiv maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv ninh. Cong-Mengh Waac da'3 zaang 15 yiemc mingh taux 15 yiemc. Cong-Mengh Waac da'3 zaang 13 yiemc taux 15 yiemc ninh gorngv mv maaih haaix nyungc. Mbuo mienh oc, mbuo gorngv, O, yie hnamv haic meih, yie bun diamond meih, la'bieiv-jaaix meih. Yie hnamv haic meih, yie bun jiem bun nyaanh meih fai oc. M'deix naaic mv maaih haaix nyungc ndongc duqv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh waac naaic jienv jaaix haic. Yie hnamv haic meih nor, yie mbuox meih taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hnamv Ziouv nyei waac weic zuqc Ziouv nyei waac se cing-nzengc dunh yunh. Mbuo gorngv taux gorngv mbuo hnamv Ziouv nyei waac weic zuqc maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux Ziouv nyei waac. Mbuo hoqc taux gorngv mbuo hnamv Ziouv nyei waac weic zuqc Ziouv nyei waac naaic cing-nzengc dunh yunh hnangv Singx Nzung Sou 18 zaang 30 yiemc gorngv nor, Naaiv dauh Tin-Hungh ninh nyei doz dunh yunh nyei. Ziouv laengz nyei waac buatc za'gengh zien nyei. Singx Nzung Sou 19 zaang da'7 yiemc gorngv, Ziouv nyei leiz-latc se dunh yunh nyei, bun mienh nyei hnyouv fingv jiez daaih. Ziouv nyei leiz-nyeic se kaux duqv wuonv nyei, bun maiv maaih cong-mengh nyei mienh maaih cong-mengh. Singx Nzung Sou 119 zaang 60 yiemc gorngv, Meih nyei waac zutv zunv gorngv se zien leiz. Meih nyei yietc zungv gong-fim nyei leiz-latc yietc liuz yiem. Singx Nzung Sou 119 zaang 40 yiemc gorngv, Meih laengz nyei waac seix liuz hiuv duqv kaux duqv wuonv nyei. Yie, meih nyei bou, yaac hnamv haic. Singx Nzung Sou ninh gorngv, Yie hnamv haic meih nyei waac, weic zuqc meih nyei waac naaic dunh yunh. Meih nyei waac naaic mv daan gorngv dunh yunh hnangv, meih nyei waac naaic ninh gorngv yiem tin-dorngh liepc wuonv. Meih nyei waac naaic wuonv orqc, kaux duqv wuonv. Weic naaic mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac weic zuqc Ziouv nyei waac se nangh nyei fai ziangh jienv nyei. Hipv^lu Sou 4 zaang 12 yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laaic yietc zungv i maengx laaic haic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim caux mbungv-daux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh nyei hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Ging-Sou se Ziouv nyei waac bun taux doix-doic mienh, fingx-fingx mienh, setv-setv mienh, nyungc-nyungc mienh. Ih jaax hnoi Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh gorngv nyei waac, tong taux Ging-Sou, mbuo caux ninh gorngv nyei waac tong taux daux gaux, mv gunv haaix doic mienh, Ziouv nyei waac mv yienc bun taux mbuo. Weic naaiv orqc, mbuo hnamv Ziouv nyei waac weic zuqc Ziouv nyei waac naaic ziangh jienv nyei, nangh nyei orqc. Gorngv taux gorngv laic nyei. Naaiv naaic hnangv nor mbuo haiz maaih mienh gorngv aqv, Yie mbuo oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei lorqc. Yie mbuo oix sienx Tin-Hungh nyei lorqc. Mv baac yie mbuo mv oix Tin-Hungh nyei waac gorngv yie mbuo orqc. Ninh mv zeiz hnangv naaiv gorngv orqc. Yie mbuo oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei, yie mbuo oix sienx Yesu nyei lorqc, mv baac mv oix mienh gorngv yie mbuo. Mv oix mienh douc doz gorngv yie mbuo. Mienh mv zeiz gorngv meih mbuo orqc. Mv maaih haaix dauh yiem ninh mbuo naaiv seix zaangc naaiv orqc, guangc ninh mbuo ziangh hoc daaih, longc mbuo nyei ziangh hoc ninh mbuo jaaix daaih guaih gorngv meih mbuo. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic nangh nyei, se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nor, Tin-Hungh nyei waac naaic orn mbuo nzunc nzunc. Mv baac se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nor, nzunc nzunc naaic Tin-Hungh waac nuqv taux mbuo, gorngv taux mbuo. Mienh zungv hiuv taux mbuo nyei sic. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nzengc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic nangh nyei, maaih qaqv gauh laaic jiex i maengx nzuqc ndaauv. Ninh gorngv nzopv taux hnyouv taux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim mbungv-daux mbaih. Ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic mangc duqv buatc ndo jiex nyei dorngx yiem mbuo nyei maengc. Nzunc baav mbuo haih mbuox mienh gorngv, Ov, longx nyei fai? Longx nyei orqc. Mv baac deix baav mbuo nyei lingh wuonh mv longx, Tin-Hungh nyei waac hiuv duqv naaic. Tin-Hungh hiuv duqv naaic. Weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv naaic orqc, ninh nyei waac hiuv duqv naaic. Weic naaiv doix-doic mienh, mv gunv haaix fingx mienh, haaix nyungc mienh orqc, Ziouv nyei waac nangh nyei, mbuo zuqc hnamv naaic. Hnangv yie gorngv orqc, Tin-Hungh nyei waac naaic, Ging-Sou nyei waac se gorngv mbuo doqc duqv toux, doqc duqv mengh nor, mv gunv mbuo zuqc ginv, mbuo zuqc zoux haaix nyungc baac Ging-Sou nyei waac gorngv jienv mengh nyei. Ging-Sou nyei waac maaih nyungc eix leiz njaaux taux mbuo nyei orqc. Mbuo mv zuqc cai taux gorngv Ging-Sou gorngv heuc mbuo hnangv nor zoux. Sienx Yesu mienh aah, Ging-Sou mengh nyei njaaux mbuo zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangh. Mbuo hnamv Ziouv nyei waac, weic Ziouv nyei waac zoux gong caux ceix nyei fuqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac naaic weic zuqc Ziouv nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc caux ceix fuqv. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou 3 zaang 16 yiemc taux 17 ninh gorngv, Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih maaih lamh longc weic njaaux mienh. Ziouv nyei waac njaaux mienh, gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic nyungc-nyungc kuv sic, weic zoux nyungc-nyungc kuv sic, bun mbuo haih benx domh mienh, bun mbuo haih buangv Ziouv nyei waac naaic. Mbuo hnamv Ziouv nyei waac weic zuqc Ziouv nyei waac zoux nyei gong caux ceix nyei fuqv. Ziouv nyei waac naaic mv daan gorngv ninh mbuo buatc taux haih gorngv daaih njaaux mbuo. Corc Ziouv nyei waac njaaux liuz mienh mv benx naaic, mv maaih yietc nyungc mienh, mv maaih yietc nyungc waac haih njaaux duqv mienh benx, weic zuqc doz oc Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo liuz mv benx naaic. Mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaic, ninh mv muangx haaix nyungc mienh. Mbuo mv sienx mbuo muangx oc. Se gorngv ninh mv muangx Tin-Hungh waac mienh, ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mv baac mv muangx Tin-Hungh waac mienh nor, domh mienh ninh mbuo mv muangx, ga'hlen nyei mienh gorngv ninh mbuo mv muangx. Mbuo buatc taux naaic mv maaih haaix nyungc njaaux duqv ninh mbuo, haih njaaux mbuo, haih gorngv hemx mbuo. Se gorngv ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac gorngv hemx nor, ninh mbuo mv mbuoqc yietc nyungc mienh gorngv hemx ninh mbuo nyei. Mv daan hnangv, se gorngv Tin-Hungh nyei waac zorc ninh mbuo zoux dorngc nyei. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh waac hnangv naaiv zorc ninh mbuo zoux dorngc hnangv nor, mbuo da'naaiv buoqc zaangc naaiv, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac gorngv zuqc mbuo nor, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo ziangh doix-diuc Tin-Hungh nyei fai. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo zuqc hnangv Mbe^li^o jiu-baang mienh nor, mbuo haiz mienh douc doz liuz nor, mbuo zuqc nzuonx mingh mangc gaax deix doz naaic doix-diuc Ging-Sou nyei fai. Doix-diuc Ging-Sou nor, zorngv gorngv zuqc taux mbuo nor, Ging-Sou hnangv nor zorc mbuo, hnangv nor hemx mbuo orqc, hnangv nor mbuo mangc gaax, o, hnangv nor yie zuqc yienc, zuqc yienc daaih doix jienv Ging-Sou. Mv zeiz gorngv, o, mienh gorngv zuqc yie, mienh gorngv yie, mv maaih haaix dauh hnangv yie gorngv nor. Lengc jeiv ih hnoi orqc, se gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei en nor, yie mv maaih ziangh hoc haih zorqv ziangh hoc daaih dorh Tin-Hungh waac daaih gorngv hemx mienh. Weic zuqc Janx gorngv, meih hnangv nor zoux liuz naaiv, zungv nyanc hnaangx zuoqv, zungv nyanc mv nangc duqv benx. Bueix jienv cuotv corc zuov jienv meih auv zoux daaih bun meih hnangv. Mv baac yie gorngv ndongc haaix baac Tin-Hungh nyei waac naaic jienv, Tin-Hungh nyei waac naaic jaaix. Weic zuqc yie hnamv Tin-Hungh nyei waac. Yie oix zuqc mbuox mbuo gorngv hnamv Tin-Hungh waac naaic zoux haaix nyungc mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh waac. Weic zuqc hnamv Tin-Hungh nyei waac naaic, hnangv yie gorngv mv maaih ziangh hoc bun yie daaih taux cuotv liuz Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv jienv mengh naaic, mv maaih ziangh hoc gorngv taux gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ndorm-ndorm mbuo haiz taux Tin-Hungh waac nunz mbuo, orn mbuo. M'daaih hnangv mbuo nyei cie nyei battery nor, deix baav gox deix nor, mbuo biu liuz ninh orqc, mbuo jump liuz ninh nor, mbuo chotv liuz ninh nor, buatc ninh gauh henv deix. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, mbuo daaih taux muangx doz orqc, deix baav mbuo hnyouv namx fai ni hnangv nor, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac zoux doz, njaaux mbuo fai ni, hemx mbuo fai ni, mv daan naaiv zorc mbuo fai ni orqc, njaaux mbuo zoux horpc nyei jauv fai ni orqc, bun mbuo gauh zuangv Yesu deix. Weic naaic mbuo cingx daaih buoqc zaangc orqc. Mv zeiz naaic mbuo mv oix daaih taux zueiz jienv, weic zuqc ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh gorngv, o, yie mv oix zueiz jienv bun mienh gorngv yie. Mv baac zien-zien nor, mienh hnamv ninh mbuo daaih se daaih gorngv ninh mbuo hnangv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Tin-Hungh hnamv hnangv die hnamv ninh mbuo mborqv njaaux. Mbuo zoux domh mienh mienh naaic, mbuo nyei fu'jueiv mv muangx waac nor, mbuo se daaih njaaux naaic, mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo gorngv ninh mbuo naaic, mbuo hnamv ninh mbuo orqc. Sorng mbuo mv guen mv goux ninh mbuo zoux dorngc baac mbuo mv gunv nor naaic, mbuo mv zien hnamv orqc. Ei Ging-Sou njaaux naaic, zien hnamv nor mbuo gorngv mbuox ninh mbuo naaic dorngc, naaic zuqc, mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux wuov. Naaic weic zuqc mbuo cau fiem taux mbuo nyei fu'jueiv. Ziouv nyei waac njaaux mbuo, hemx mbuo, zorc mbuo, orn mbuo, dorh mbuo zoux kuv sic. Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic se ninh nyei hatc maaz. Ninh nyei waac fioux mbuo, nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih orqc, bun mbuo haih maaih orn-lorqc. Mbuo fungc mv hnamv Ziouv nyei waac hnangv nor naaic. Weic naaiv hnangv yie gorngv nor, haih doqc wuov deix mbuo gengh oix zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Mv haih doqc wuov deix mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx hnangv mbuo nyanc hnaangx nor. Se gorngv mbuo yietc dauh mienh naaic, deix baav mbuo gorngv maaih deix mienh mbuo gorngv mbuo maaih ziex nyungc baengc, mbuo zuqc nyanc ziex donx hnaangx. Mbuo maaih camv gorngv mbuo maaih mbuo nyei lingh wuonh baengc, mv baac mbuo mv hiuv duqv orqc. Mbuo maaih sin nyei baengc, mbuo maaih hnyouv nyei baengc, mbuo maaih lingh wuonh nyei baengc. Maaih camv nyei maaih lingh wuonh nyei baengc weic zuqc mbuo mv dorh uix lingh wuonh nyei hnaangx daaih yungz mbuo. Mbuo mv dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Liuz mbuo ngorc yiem mbuo nyei lingh wuonh orqc. Liuz nor mbuo nyei lingh wuonh ngorc daaih liuz, bun mbuo ngorc lauh douc nor, mbuo nyei sin hei, mbuo nyei sin mau. Yie mv zeiz gorngv gengh sin sin, mv baac yie gorngv mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo lingh wuonh hei, mbuo lingh wuonh mau orqc. Da'nyeic nyungc orqc, mbuo hnangv haaix nor hnamv Ziouv nyei waac? Zoux haaix nyungc hnamv Ziouv nyei waac orqc? Mbuo hnamv Ziouv jangx mbuo hoqc liuz aqv. Mv zuqc hnangv mbuo hnangv haaix nor hnamv Ziouv nyei waac? Mbuo hnamv Ziouv nyei waac se gorngv mbuo doqc. Mbuo doqc orqc. Singx Nzung Sou 147 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. Corc mbuo doqc Ziouv nyei waac biux mengh gorngv mbuo hnamv ninh nyei waac. Mbuo hnamv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei mienh hnamv Ziouv nyei waac, weic naaiv mbuo oix zuqc doqc. Mv haih zieqv nzaangc wuov deix mbuo oix zuqc muangx. Mv gunv gorngv mbuo haiz fai mbuo doqc fai orqc, mv baac mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh waac. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh bun ninh nyei waac Ging-Sou mbuo daaih. Mbuo liemh mv koi doqc fai mv mangc taux mv doqc naaic, hnangv naaiv zeiz jauv. Naaiv naaic hnangv nor orqc, maaih dauh mienh hnamv haic meih, fiev zeiv fienx bun meih, gorngv deix waac mbuox meih. Mv baac meih mv guen mv goux, mienh gorngv waac an jienv meih nyei phone orqc, meih mv koi muangx. Mienh fiev zeiv fienx meih mv koi doqc, meih mv haih doqc meih zuqc koi muangx orqc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv orqc, mbuo se gorngv Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, bun mienh orqc, dorh mienh fiev ninh nyei waac daaih bun mbuo, mv baac mbuo zungv mv guen taux mbuo. Naaic mbuo hnangv naaiv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh orqc. Maaih buo nyungc, maaih buo nyungc mbuo bun cing gorngv mbuo a'hneiv doqc Ziouv nyei waac. Doqc Ging-Sou naaic da'yietv jiex nyungc mbuo zuqc naaic, mbuo zuqc benx dorng zuangx doqc. Dorng zuangx doqc naaic jangx mbuo haiz nyei hnangv mbuo baaux nzung, nqaeqv nzung mbu'ndongx nyei ziangh hoc mbuo dorng zuangx doqc. A'jang yie doqc dorng zuangx doqc. Yiem Lomaa Sou orqc, mbuo buatc taux 4 zaang 16 yiemc mingh taux 24 yiemc. Mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc dorng zuangx doqc. Yesu bieqc buoqc zaangc nyei dorngx liuz, ninh doqc Ging-Sou bun zuangx mienh haiz. Baulo heuc zinh ndaangc nyei jiu-baang oix zuqc dorng zuangx doqc Ging-Sou. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 27 yiemc, Ko^lo^si Sou da'feix zaang 16 yiemc. Doqc naaic, Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo zuqc dorng zuangx doqc. Mv deix naaiv yietc zungv dongh mbuo yietc gau mbuo daaih naaiv taux buoqc zaangc congx mbuo zoux. Doqc Ging-Sou naaic da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc caux mbuo nyei hmuangv doic doqc Ging-Sou. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mv daan gorngv mbuo dorng zuangx doqc mienh doqc liuz gaux, mbuo nyei hmuangv doic naaic mbuo zuqc juangc jienv doqc Ging-Sou. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'luoqc zaang da'luoqc yiemc taux da'cietv yiemc, Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, ninh hnangv naaiv gorngv, Yie ih hnoi jiu bun meih mbuo naaiv deix leiz, oix zuqc longc hnyouv jangx jienv. Oix zuqc jienh njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz. Maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, zungv oix zuqc buih jienv yiem. Yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang 14 yiemc taux 15 yiemc, Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai, Mv baac meih ganh hoqc liuz, doqc liuz Ging-Sou mienh, sienx wuonv zien leiz, oix zuqc zanc-zanc ei jienv zoux, weic zuqc meih hiuv duqv haaix dauh tengx meih hoqc jiez daaih. Ninh nyei gux, ninh nyei maa caux ninh doqc Ging-Sou. Weic naaiv oc, doqc Ging-Sou naaic mbuo zuqc dorng zuangx doqc, mbuo zuqc caux hmuangv doic doqc Ging-Sou. Janx nyei waac gorngv, haaix buonc mienh juangc jienv doqc Ging-Sou, haaix buonc mienh gauh maaih wangc siangx. Haaix norm jaa juangc jienv doqc Ging-Sou, wuov norm jaa gauh wangc siangx. Se gorngv mbuo mv haih juangc jienv doqc Ging-Sou oc, maaih deix mienh gorngv, Yie mv kungx. Hnangv nor meih gauh fatv oix zuqc doqc. Hnangv nor yie maaih dauh janx-doic nor, ninh gorngv mbuox yie, hietc norm mingh wuov doqc mv duqv heuc ninh mbuo. Lungh muonz zanc mv duqv heuc ninh mbuo, yie gorngv zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, O, yie mbuo naaic yietc jauv faaux coux mingh. Yietc jauv faaux coux nor, ninh gorngv ninh mbuo daaih haaix zanc hnangv nor zoux, yietc jauv faaux coux mingh. Yie gorngv, Mbuo ndongc naaiv nziouv bueix? Mv zeiz lorqc, yie mbuo mv bueix. Yie mbuo yietc jauv faaux coux mingh, juangc jienv doqc Ging-Sou liuz, juangc jienv daux gaux liuz, wuov douc oc, naaiv wuov dauh oix bueix duqv mv bueix duqv, mv baac yie mbuo yiem jienv coux. Maaih deix oix longc jaa-sic fai ni, maaih deix oix yiem wuov doqc sou fai ni, mv baac yiem jienv coux hnangv nor. Yie gorngv mbuo yietc liuz hnangv nor zoux, yietc liuz hnangv nor zoux. Yie gorngv mbuox meih oc, mv dauh janx-doic naaiv, yie gorngv mbuox ninh, buatc ninh mbuo nzunc nzunc buatc ninh naaic, ninh yietv qam jienv ninh auv, yietv zom daaih ninh auv. Zinh ndaangc yie mbuo kov buangh zuqc ninh naaic, zoux sic daaih bun yie mbuo hnangv mv benx yiem oc, zuqc mbuo mv zoux guenx naaic oc. Mv baac nzunc nzunc ninh daaih hnangv nor zoux. Liuz mbuo buatc taux yie gorngv mbuox ninh nor, domh nziaaux buonc daaih mborqv zuqc ninh biauv mbaang nor, gorngv mborqv zuqc biauv waaic dongh dauh janx-doic. Ninh hnangv nor gorngv mbuox yie oc. So yie gorngv nyei eix leiz naaic, mv daan gorngv dorng zuangx doqc Ging-Sou caux hmuangv doic doqc Ging-Sou. Da'faam nyungc oc, ganh nyei gorqv-zeic maengc doqc Ging-Sou. Ganh nyei gorqv-zeic maengc hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 97 yiemc, O, yie za'gengh hnamv meih nyei leiz-latc. Meih hnangv naaic hnamv Ziouv nyei leiz, se gorngv meih mv doqc naaic, meih mv hiuv duqv naaic, meih hnangv naaic hnamv. Hnangv naaic oc, mbuo mv daan gorngv mbuo daaih naaiv buoqc zaangc coc mbuo dorng zuangx doqc, mbuo yiem biauv mbuo caux jienv i hmuangv doqc, caux jienv mbuo maaih fu'jueiv, maaih fu'jueiv faix coc mbuo caux jienv ninh mbuo doqc, mv maaih fu'jueiv faix coc oc, mbuo maaih fun yiem mbuo biauv mbuo caux jienv ninh mbuo doqc, mv maaih fu'jueiv fun oc, mbuo caux mbuo nyei auv mbuo nyei nqox doqc. Se gorngv mv maaih auv mv maaih nqox mbuo benx daanh sin nyei mienh fai oc, nor wuov zuqc hnoi nor mbuo ganh gorqv-zeic maengc mbuo ganh zuqc doqc. Naaiv naaic hnangv nor doqc Ging-Sou naaic hnangv nor oc. Mbuo hnamv Ziouv nyei mienh oc, hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh, mv daan gorngv mbuo doqc Ging-Sou hnangv, mbuo hnangv haaix nor hnamv oc? Hnamv Ziouv nyei waac se gorngv mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac. Maaih mienh oc, mbuo mangc taux ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh gorngv ninh mv oix njormh, mbuo haiz jiex naaic oc. Ninh mbuo mangc TV mv oix njormh, mangc ninh mbuo iPad mv oix njormh, mingh wuov ndau zoux cing-jaa haiz mienh gorngv waac ndongc haaix lauh ndongc haaix mbui ninh mbuo mv oix njormh. Mv baac ninh mbuo muangx doz ninh gorngv, O, yie gengh oix njormh haic oc, yie gengh haiz mv maaih, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yietc nyungc naaic ninh mv maaih a'hneiv Ziouv nyei waac. Haaix nyungc meih a'hneiv naaic meih mv oix njormh oc. Zeiz saah? Meih mangc Janx sorngx qaqv oc, meih a'hneiv gorx, ninh mbuo sorngx qaqv ziangh hoc naaic ninh mbuo a'hneiv gorx nor, ninh mbuo mv haih oix njormh. Haaix nyungc meih duqv daaih siang-ga'naaiv fai meih duqv daaih meih a'hneiv gorx meih mv oix njormh yietc dangh oc. Haaix dauh gorngv yie bieqc siang-cie mingh zoux jienv oix njormh gorx? Mv maaih haaix dauh oc. A'hneiv Ziouv nyei waac oc, weic zuqc hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 14 gorngv, Yie a'hneiv meih gorngv nyei waac ndongc a'hneiv yietc zungv zinh zoih. Yie a'hneiv meih nyei leiz-nyeic, meih njaaux nyei yietc zungv waac bun yie a'hneiv. Yie a'hneiv meih nyei lingc. Singx Nzung Sou 119 zaang 14 yiemc, 16 yiemc, 47 yiemc, 70 yiemc, 77 yiemc, 92 yiemc, 143 yiemc, 174 yiemc. Yietc zungv gorngv taux a'hneiv Ziouv nyei waac. Yie a'hneiv Ziouv nyei waac, yie a'hneiv Ziouv nyei waac. So haaix nyungc meih a'hneiv naaic oc, meih hnangv nor zoux. A'hneiv naaic mv daan gorngv meih a'hneiv nyei zipv hnangv, meih yaac a'hneiv nyei mbuox mienh. Yiem mbuo maengc hnangv nor, A'hneiv gan Ziouv nyei waac, a'hneiv gan Ziouv nyei lingc. Hnangv nor Ging-Sou naaic, Ging-Sou ninh gorngv hnangv nyorx yungz fu'jueiv, yungz lingh wuonh oc. Baulo ninh gorngv mbuo zuqc nyanc hnangv nyanc orv nyanc hnaangx nor yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jaa nyanc oc, jaa yungz mbuo yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo hnamv Ziouv nyei waac se gorngv mbuo longc hnyouv hoqc. Mbuo mv daan gorngv doqc, mv daan gorngv a'hneiv, mbuo gengh zuqc longc hnyouv hoqc Ziouv nyei waac. Longc hnyouv hoqc naaic ganh nyungc yaac sienx liuz Yesu mv zeiz gorngv mbuo hiuv Ging-Sou. Sienx liuz Yesu mv zeiz gorngv mbuo mv zuqc hoqc linc ei Ziouv nyei waac. Maaih deix ninh gorngv, Yie sienx liuz Yesu aqv. Ninh zungv mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei oc, naaic ninh hnangv haaix sienx. Sienx fim naaic maaih zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Meih sienx Tin-Hungh nyei waac cingx daaih gorngv naaic sienx fim. Singx Nzung Sou 119 zaang 15 yiemc gorngv, Yie oix fei fangv meih hatc nyei waac, yaac mangc dingc meih nyei jauv-louc. Yiem naaiv Singx Nzung Sou gorngv taux gorngv hoqc Ziouv nyei waac naaic, Singx Nzung Sou 119 zaang 15 yiemc, 16 yiemc, 18 yiemc, 27 yiemc, 33 yiemc, 34 yiemc, 47 yiemc, 73 yiemc, 78 yiemc, 97 yiemc, 102, 108, 113, 119, 127, 140, 159, 163, 165, 167. Yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang nor gorngv ziex ziepc yiemc gorngv, yie hnangv nor, yie hoqc Ziouv nyei waac, hoqc Ziouv nyei waac. Naaiv mv zeiz gorngv doqc hnangv. Doqc yietc nyungc, a'hneiv yietc nyungc, mv baac hoqc naaic aengx ganh nyungc nyei. Hoqc Ziouv nyei waac naaic gengh zuqc liepc hnyouv nyei. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv hoqc Ging-Sou oc, ninh mbuo doqc nyei lorqc mv baac ninh mbuo mv hoqc. Hoqc Ging-Sou naaic mbuo hnamv Ziouv nyei waac mienh naaic mbuo zuqc ei jienv zoux oc. Mv daan gorngv mbuo hoqc hnangv, hoqc hiuv daaih mbuo zuqc ei jienv zoux. Yo^han Sou 15 zaang, 14 zaang 15 yiemc, Yesu gorngv, Hnamv yie nyei mienh ei jienv nyei waac zoux. Mbuo hnamv Ziouv nyei waac se gorngv mbuo, mv daan gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac hnangv, mv baac mbuo njaaux mienh, mbuo douc Tin-Hungh nyei waac mbuox mienh. Liuz naaiv oc, Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 9 yiemc, 9 yiemc ninh gorngv, Oix zuqc jienh njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz. Maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, oix zuqc buih jienv yiem. Naaiv oc, mbuo haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv naaic weic zuqc mbuo hiuv duqv, weic zuqc mbuo sienx oc. Ninh gorngv mv gunv bueix njiec fai jiez sin, mv gunv zoux haaix nyungc fai, mbuo mienh nyei waac heuc ziu yiez fei fangv nor oc. Mingh haaix ndau baac mbuo nyie daaih, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo jangx taux Ziouv nyei waac. Mbuo jangx taux Ziouv nyei waac, mbuo jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux Ziouv nyei waac njaaux nyei sic. Weic naaiv oc, weic naaiv da'faam nyungc, hnamv Ziouv nyei waac nyei mbiuv yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 97 mingh taux 105 hnangv haaix nor. Maaih haaix nyungc mbiuv se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac naaic? Da'yietv nyungc mbiuv oc, hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh gorngv cuotv daaih yaac zoux sic biux mengh. Singx Nzung Sou 119 zaang 97 gorngv, O Ziouv aac, O Ziouv, yie za'gengh, O yie za'gengh, yie mv zeiz gorngv yie hnamv hnangv oc, yie za'gengh hnamv meih nyei leiz-latc, yie hnamv meih nyei waac. Yie ziangh hnoi mv dingh liouh nyei fei fangv. Mv zeiz gorngv fei fangv, ziangh hnoi mv dingh liouh nyei jangx taux Ziouv nyei waac. Za'gengh hnamv naaic za'gengh ndo nyei hnamv. Za'gengh hnamv naaic gengh ndo nyei hnamv. Mv zeiz gorngv yie hnamv Ziouv nyei, yie hnamv Tin-Hungh nyei nor, gorngv benx jiex jauv nyei waac. Mv baac ninh za'gengh hnamv Ziouv nyei waac weic zuqc haaix nyungc biux mengh ninh hnamv oc? Weic zuqc ninh ziangh hnoi mv dingh liouh nyei fei fangv Ziouv nyei waac. Mbuo ziangh hnoi jangx taux haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic? Mbuo mv dingh liouh nzauh taux haaix nyungc oc? Haaix gorngv jiex daaih norm buoqc zaangc camv nyei mv dingh liouh jangx taux nyei nyaah mun oc. Bueix njormh yaac gapv zuqc haaix mun, nziuc ga'naaiv haaix mun. Mv dingh liouh jangx taux naaic, loc haaix mun jienv deix nyei, zoux haaix nyungc haaix mv benx yiem. Nzunc baav naaiv maaih ziex nyungc nyei mbuo mv dingh liouh nyei, mbuo hnamv taux ziex nyungc nyei oc. Mv baac mbuo mv zeiz mv dingh liouh nyei fei fangv taux Ziouv nyei waac. Norm-norm ziangh hoc diemv-diemv qiex naaiv eix leiz naaic hnangv nor, norm-norm ziangh hoc diemv-diemv qiex mbuo maaih naaic mbuo jangx taux Ziouv nyei waac. Jangx taux Ziouv nyei waac weic mbuo jangx taux Ziouv. Mbuo maengc hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, hnamv Ziouv nyei waac da'nyeic oc. Hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh zanc-zanc maaih Ziouv nyei waac zanx jienv hnyouv. Singx Nzung Sou 119 zaang 98 yiemc. Meih nyei lingc zanc-zanc yiem yie nyei hnyouv, ziouc bun yie maaih cong-mengh gauh camv yie nyei win-wangv. Mbuo nyei win-wangv zanc-zanc lorz qangx daaih hoic mbuo. Yesu gorngv, mbuo taux mv daan hnangv win-wangv naaic hoic Yesu, seix Yesu. Yesu gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv doix-dekc taux mienv nyei hungh. Bide gorngv mbuo nyei win-wangv naaic mienv nyei hungh hnangv sienh nor, zanc-zanc lorz qangx daaih ngaatc mbuo. Mbuo oix zuqc longc Ziouv nyei waac zoux nzuqc ndaauv doix-dekc ninh. Ziouv nyei waac bun mbuo maaih cong-mengh gauh bieqc hnyouv taux win-wangv daav nyei za'eix, bun mbuo haih simv nqoi, bun mbuo haih hingh jiex win-wangv nduov nyei. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, zuqc mienh nduov, zuqc mienv nduov, mbuo daaih zuqc nduov ziangx aqv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zien. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv zien nyei nor, mv zuqc jaav nyei jauv daaih nduov mbuo. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh aeqv, zanc-zanc maaih Ziouv nyei waac zanx jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo liouh jienv Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo hnyouv oc. Mbuo mienh nyei waac gorngv zanc-zanc yiem jienv ninh nyei hnyouv. Hnyouv naaic dongh ndo jiex nyei dorngx. Da'faam oc, hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh zieqv duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh gauh hlang baamh mienh nyei cong-mengh. Tin-Hungh nyei cong-mengh gauh hlang baamh mienh nyei cong-mengh, zieqv duqv naaic nyei. Weic naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang 99 yiemc ninh gorngv, Yie gauh hnamv duqv tong yie nyei yietc zungv fin-saeng, weic zuqc yie fei fangv meih njaaux nyei waac. Fin-saeng nor, baamh gen nyei fin-saeng, ninh mbuo maaih cong-mengh hoqc taux dongh ninh mbuo hoqc nyei sic. Mv gorngv ndie-sai fai ni, mv gunv gorngv kauv hoqc haaix nyungc fai ni, ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo maaih cong-mengh nyei. Mv baac ninh mbuo maaih cong-mengh, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv taux gorngv ninh mbuo lingh wuonh nyei jienv, lingh wuonh nyei jaaix, ninh mbuo nzuonx seix mingh, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo mingh haaix. Baamh gen nyei fin-saeng naaic, ninh mbuo nyei cong-mengh naaic mv haih bun ninh mbuo duqv njoux. Kungx Ziouv nyei waac haih njoux mbuo. Ziouv nyei waac zoux qaqv haih njoux yietc zungv zuiz-mienh. Weic Lomaa Sou da'1 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Weic naaiv ninh se daaih gorngv oc, weic naaiv ninh gorngv ninh gauh hnamv duqv tong. Maaih deix mbuo gorngv, O, yie naaic hiuv duqv Tin-Hungh hnangv, mv hiuv duqv diuh nyungc benx orqc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc naaic, mbuo hiuv duqv jaaix jiex nyei yiem naaiv seix zaangc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, mbuo maaih Yesu, mbuo maaih jaaix jiex nyei yiem naaiv seix zaangc. Hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh, da'feix orqc, hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh se ei Ziouv hatc nyei waac nyei mienh. Singx Nzung Sou 119 zaang 100 yiemc, Beiv mienh gox mienh, yie gauh mengh baeqc, weic zuqc yie ei jienv meih hatc nyei waac. Hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh se hiuv duqv hnamv nyei gorn se Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo hnamv Tin-Hungh weic ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv mv zeiz gorngv meih gox daaih meih se zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, mv zeiz orqc. Mbuo haiz jiex, yie hnoi gox daaih yie se daaih sienx Tin-Hungh duqv lorqc. Mbuo buatc ninh mbuo gox daaih orqc. Naaiv mv zeiz gorngv gox taux, yiem Ging-Sou naaiv camv nyei gorngv taux gox naaic, mv zeiz gorngv taux hnyangx-jeiv, mv baac gorngv taux lingh wuonh sienx fim nyei jauv gox. Weic naaiv da'nyeic Yo^han Sou da'1 zaang da'6 gorngv, Hnamv Tin-Hungh caux hnamv mienh se hnangv naaiv. Mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei lingc. Yiem gorn wuov zanc meih mbuo haiz jiex ninh nyei lingc se oix zuqc hnamv Tin-Hungh, laanh yaac zuqc hnamv laanh. Hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh ei Ziouv hatc nyei waac. Ei Ziouv hatc nyei waac nyei mienh biux mengh gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei hnangv nor. Da'hmz nyungc orqc, hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh maaih hnyouv yangh, fai gorngv maaih hnyouv ziangh ei Ziouv, maiv yangh orqv nyei jauv. Mbuo mv haih gorngv dongh dangh yie hnamv Tin-Hungh nyei waac, hnamv Tin-Hungh, mv baac dongh dangh nor zoux orqv nyei sic, yangh orqv nyei jauv orqc. Singx Nzung Sou 119 zaang 100 yiemc ninh gorngv, Yie hatc jienv maiv bun yie nyei zaux yangh yietc zungv orqv nyei jauv, weic bun yie ei jienv meih nyei waac zoux. Maaih ziangh hoc mbuo yangh dorngc orqv nyei jauv maaih nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz bun Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih hnangv da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'9 yiemc. Mv baac mbuo mouz laanh mienh, se gorngv mbuo hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo oix zuqc hatc jienv bun mbuo ganh nyei zaux mv yangh orqv nyei sic. Yangh mv joux waac naaiv eix leiz gorngv ziangh fai zoux. Yangh naaiv yiem naaiv seix zaangc oc, mbuo mv ziangh caux zoux orqv nyei jauv, orqv nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv dunh yunh yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo zuqc zoux cing-nzengc yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc yangh, oix zuqc ziangh ei jienv Ziouv. Da'luoqc oc, hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh jangx jienv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 102, Yie maiv leih nqoi meih nyei leiz, weic zuqc meih ganh njaaux jiex yie. Jangx jienv oc, jangx jienv Tin-Hungh njaaux jiex meih. Zeiz lorqc, mbuo mv haiz Tin-Hungh nyei qiex, mv baac mbuo haiz mienh douc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac naaic mienh douc bun mbuo. Mbuo jangx jienv oc, leih nqoi, leih go Ziouv nyei mienh, leih nqoi Ziouv nyei waac nyei mienh ziouc haih yangh orqv nyei jauv oc. A'jang jiez gorn ninh gorngv, Yie mv yangh orqv nyei jauv weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yie ei jienv meih nyei waac. Mv baac se gorngv yie leih go Ziouv nyei waac nor, yie haih yangh orqv nyei sic. Hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc dingc hnyouv, fai gorngv oix zuqc dingc hnyouv, ginv maiv leih nqoi Ziouv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc nor mbuo zuqc hnangv nor gorngv, haaix nyungc haih jiex nyei orqc, mv baac Tin-Hungh waac mv jiex. Yie zuqc dingc hnyouv, yie zuqc gorngv yie mv leih nqoi meih nyei waac. Maaih leiz gorngv mv gunv yie buangh zuqc haaix nyungc orqc, yie zuqc, mbuo mienh waac gorngv ziux yie fei fangv. Yie zuqc doqc, yie zuqc hoqc, yie zuqc muangx, yie zuqc haiz Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor orqc, yietc nyungc naaic bun mbuo haih simv nqoi ziex nyungc orqv nyei sic. Da'cietv orqc, ninh gorngv hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh hiuv duqv Ziouv nyei waac maaih mueix. Singx Nzung Sou 119 zaang 103 ninh gorngv, Yie seix liuz meih nyei waac za'gengh gaam haic. Yiem yie nyei nzuih zungv gauh gaam meih dorngc. Korv-fiqv naaic maaih camv nyei ninh mbuo mv seix Ziouv nyei waac orqc. Maaih camv nyei ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex ziepc hnyangx. Orqc, maaih deix duqv ziex ziepc hnyangx fai orqc, fai sienx duqv 1 hnyangx. Mv baac ninh mbuo mv seix Tin-Hungh waac. Yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, Tin Deic Douh da'yietv zaang mingh taux Laauc Yaangh Sou naaic ninh mbuo mv seix jiex Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mueix ndongc haaix longx. Mv baac se gorngv mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo nyanc Tin-Hungh nyei waac, mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih yungz mbuo lingh wuonh, mbuo duqv seix liuz ninh nyei waac nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei waac za'gengh longx haic, za'gengh gaam haic. Ziouv nyei waac naaic gauh gaam jiex nyungc-nyungc, gauh gaam jiex nyungc-nyungc waac. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, Ziouv nyei waac gauh gaam jiex nyungc-nyungc waac. Mbuo naaic gaax mbuo ganh, hnangv naaiv naaic Ziouv nyei waac gauh gaam jiex nyungc-nyungc bun yie fai? Mienh gorngv nyei waac gaam gorx bun yie fai? Ziouv nyei waac gorngv daaih gauh gaam bun yie orqc? Yie nyei maengc naaic hnangv nor. Mienh gorngv nyei waac gauh jienv fai? Ziouv gorngv nyei waac gauh jienv bun yie fai? Mbuo haiz baamh mienh gorngv nyei waac naaic gauh gaam Ziouv nyei waac fai orqc? Naaiv naaic hnangv nor nyei, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo gengh maaih hnyouv doqc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, yie gorngv mbuox mbuo, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc buangh zuqc nyei haaix nyungc sic, Ziouv nyei waac naaic gaam gorx orn mbuo nyei hnyouv, nunz mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu mienh, mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo dorngc Tin-Hungh, Ziouv nyei waac yaac nuqv taux mbuo nyei maengc gauh nqaengc jiex nyungc-nyungc. Maaih mienh camv zungv maiv doic gorngv taux orqc, mv baac Tin-Hungh nyei waac gorngv taux mbuox mbuo. Maaih ziex nzunc yie ganh nyei gorqv-zeic maengc hnangv, se gorngv yie zoux haaix nyungc mv horpc Tin-Hungh nor, deix baav zungv maiv haih daaih hiuv, mv baac yie doqc doix jienv hnoi yie doqc Ging-Sou naaic, dongh hnoi Ging-Sou nuqv taux, fai haih nziaauc doic gorngv taux orqc. Hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh kaux Ziouv nyei waac a'hneiv zien leiz, nzorng jaav leiz. Singx Nzung Sou 119 zaang 104, Yie kaux meih hatc nyei waac tengx yie bieqc hnyouv. Weic naaiv yie nzorng haic yietc zungv jaav nyei jauv. Mbuo mv haih gorngv a'hneiv zien leiz liuz mv nzorng jaav nyei leiz naaic, mv haih nyei. Weic naaiv yie gorngv mbuo naaic mv haih gorngv yangh deic nyuoqc nyei jauv mv baac mingh taux tin-dorngh. Mbuo yaac mv haih gorngv dongh dangh kaex jienv i diuh jauv, mingh jangv wuov diuh jauv, mingh hepc diuh jauv, yietc jauv naaic mbuo mv haih. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc ginv orqc. Naaiv benx yietc nyungc hnangv nor. Hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh, mv daan gorngv ninh mbuo doqc, ninh mbuo hoqc, ninh mbuo dorh daaih ei orqc, ninh mbuo corngh, ninh mbuo buih ziex nyungc, mv baac Ziouv nyei zien leiz tengx ninh mbuo simv nqoi jaav nyei jauv, dorngc nyei jauv caux zuiz. Hnamv Ziouv nyei waac zoux bun ninh mbuo nzorng orqv nyei sic, waaic nyei sic, ninh mbuo dongh ninh doix-dekc cing-nzengc nyei jauv orqc. Corc mbuo gengh maaih hnyouv hiuv duqv Tin-Hungh waac, hnamv Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo jiez gorn maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih dauh yiem mbuo nyei maengc orqc. Ih hnoi mbuo duqv hoqc nyei, mbuo duqv hoqc weic haaix nyungc mbuo hnamv Ziouv nyei waac. Mbuo yaac duqv hoqc gorngv hnangv haaix nor hnamv Ziouv nyei waac. Mbuo yaac duqv hoqc taux gorngv caux hnamv Ziouv nyei waac nyei mbiuv naaic haaix nyungc. Yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang 97 mingh taux 104 naaic, bun mbuo taux hietc nyungc mbiuv bun mbuo mangc cing gorngv hnamv Ziouv nyei waac mienh hnangv haaix nor. Mbuo buatc cing orqc, buatc cing nyei, yiem fiev Singx Nzung Sou nyei mienh, ninh gorngv, O, yie za'gengh hnamv meih nyei leiz-latc. Yie naaic gaax mbuo, mbuo gengh hnamv Ziouv nyei waac nyei fai? Hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo hnamv Ziouv. Mbuo mv dungx gorngv mbuo daaih naaiv orqc, dorng zuangx mienh doqc yietc nzunc Ging-Sou liuz ziangx mi'aqv. Mbuo mv gaengh jiez gorn wuov deix orqc, nzuonx mingh jiez gorn doqc. Yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc mbuo mv haih doqc nor, mbuo bungx Ging-Sou muangx. Mienh doqc ziangx mbuo bungx muangx duqv mi'aqv. Mbuo mv duqv bungx diuh nyungc jaa-sic. Mbuo mangc mbuo nyei jaa-sic, mbuo mangc orqc, ninh gorngv jienv mbuox mbuo nyei, yietc hnoi naaic meih mangc haaix nyungc haaix camv, ninh gorngv jienv mbuox meih nyei orqc. Maaih mienh mangc YouTube camv gorx mv fungc aqv, phone zungv siangx nqaai nyei. Mv baac doz ninh mbuo maiv muangx yietc dangh. Muangx mienh gorngv doz nor, gorngv ninh mbuo mv oix muangx orqc. Mv baac maaih mouz lamh mienh yie buangh zuqc nyei mienh naaic, ninh mbuo gorngv, zorqv ninh mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac mienh naaic, ninh mbuo gengh mv dingh liouh nyei. Ninh mbuo japv miev, ninh mbuo yaac zorqv Ziouv nyei waac daaih an jienv norm kuotv muangx. Ninh mbuo niouv cie, ninh mbuo bungx jienv Ziouv nyei waac muangx. Gengh maaih linh maaih louc nyei, gengh ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac. Weic naaiv nduqc nyungc hnangv oc, kungx Ziouv nyei waac haih dangv jienv bun mbuo oc, mv namx hnyouv, mv ndortv hnyouv, mv leih go Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo jaa hiuv Ziouv nyei waac ziouc jaa hiuv Ziouv, jaa haih hnamv Ziouv ziouc jaa haih hnamv Ziouv nyei waac. Mbuo nyei mouz deic se mv zeiz gorngv mbuo hiuv Ging-Sou. Mbuo doqc Ziouv nyei waac naaic mouz deic mv zeiz gorngv mbuo hiuv Ging-Sou, mv baac hiuv duqv gorngv oc, Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh. Bun mbuo taux Ging-Sou dauh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou Ziouv nyei waac naaic weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Solomon ninh gorngv oc, maiv maaih yietc nyungc yiem naaiv lungh ndiev haih beiv taux Tin-Hungh nyei waac caux Tin-Hungh nyei cong-mengh. Weic naaiv oc, ninh heuc mienh oix zuqc lorz Ziouv nyei cong-mengh, lorz Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv nyei waac mienh hnamv Ziouv. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac, hnamv nyungc-nyungc Tin-Hungh hnamv nyei, hnamv nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux nyei, hnamv nyungc-nyungc Tin-Hungh gorngv nyei. Tin-Hungh zoux nyei caux gorngv nyei biux mengh yiem Ging-Sou. Mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei haaix nyungc naaic, mbuo zuqc doqc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo sienx Ging-Sou dauh Yesu, mbuo zuqc hiuv duqv ninh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Mv zeiz gorngv haiz mienh gorngv taux mv nyungc Yesu naaiv hnangv nor, mv nyungc Yesu naaiv hnangv nor oc. Mv baac Ging-Sou Yesu naaic hnangv nor gorngv taux. Heuc mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv nor ndaam jienv mbuo ganh ziepc nzaangc jaax hnoi-hnoi gan Yesu mingh. Hnangv nor siev jienv ganh nyei maengc, hnangv ziec nor weic Tin-Hungh. Ging-Sou ninh heuc mbuo gorngv oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Heuc mbuo zuqc yangh hepc wuov diuh jauv yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou dauh Yesu nor, mbuo sienx Ging-Sou dauh Yesu naaiv, ninh nyei waac mbuox mbuo gorngv zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux nyei, bun mbuo sienx ninh nyei mienh hnamv ninh, weic bun mbuo hnamv ninh nyei waac. Hnangv naaic mbuo gengh zuqc doqc, mbuo gengh zuqc hoqc, mbuo gengh zuqc muangx, mbuo gengh zuqc haiz, mbuo zuqc dorh daaih buih, dorh daaih nzamc, dorh daaih jangx yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou weic bun yie mbuo hiuv duqv taux meih. Lungh ndiev jiex nzengc, meih nyei waac yietc diev mv jiex. Meih nyei waac yiem naaiv lungh ndiev liepc wuonv yiem gu'nguaaic lungh, maiv goiv yienc. Ziouv nyei waac gengh jaaix gengh jienv bun taux sienx Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo hiuv duqv taux meih. Maaih ziex nyungc ninh mbuo zaangc zienh, ninh mbuo mv hiuv duqv taux ninh mbuo zienh. Hnangv nor zaangc ninh mbuo mv hiuv duqv, weic haaix nyungc ninh mbuo zaangc ninh mbuo mv hiuv duqv. Mv baac yie mbuo zaangc zienh wuov dauh Ziouv, zaangc zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, Ziouv nyei mouz deic, Ziouv mengh nyei gorngv mbuox yie mbuo yiem naaiv Ging-Sou oix yie mbuo hnangv nor ziangh, oix yie mbuo hnangv nor zoux, yiem naaiv mengh nyei, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh maaih hnyouv ngorc Ziouv nyei waac, maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei waac, maaih hnyouv oix ei Ziouv nyei waac. Weic zuqc Yesu ganh gorngv, hnamv ninh nyei mienh ei jienv ninh nyei lingc zoux. Yie mbuo gengh mv haih ei se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv. Weic naaic Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng, bun dongh ih hnoi yie mbuo haiz nyei yiem yie mbuo m'normh. Tov Singx Lingh dorh njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo nyei hnyouv mv daan gorngv haih zaangh jienv, haih zanc-zanc jangx jienv, zanc-zanc ziux yie fei fangv. Mv gunv yie mbuo jiez sin bueix njiec mingh mingh daaih daaih, maiv dingh liouh nyei ziangh hnoi ziangh muonz jangx taux Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac nuqv taux yie mbuo nyei maengc, hemx yie mbuo, njaaux yie mbuo, zorc yie mbuo, gorngv hemx mborqv njaaux ziex nyungc. Ziouv aac, meih waac nduqc nyungc haih hnangv nor zoux, hnyouv ndongc haaix ngaengc, Ziouv nyei waac haih bun maux daaih. Weic naaic yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh Ging-Sou nyei waac, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Zaangc Diex. Weic naaiv maaih ziex dauh mienh ninh mbuo zueiz jienv naaiv duqv haiz, bun ninh mbuo nzuonx mingh kauv. Mv daan hnangv, dongh ninh mbuo nzuonx mingh, dongh ninh mbuo mv dorng zuangx ninh mbuo duqv haiz taux Ging-Sou nyei, nzuonx mingh bun ninh mbuo caux jienv ninh mbuo hmuangv doic doqc Ging-Sou, bun ninh mbuo ganh gorqv-zeqc maengc yaac doqc Ging-Sou yaac muangx Ging-Sou dongh haih doqc wuov deix yiem ninh mbuo maengc. Weic zuqc ninh mbuo taux tin-dorngh dongh ninh mbuo hoqc nyei yiem naaiv baamh gen yiem Ging-Sou taux tin-dorngh yaac mv yienc, weic zuqc Tin-Hungh mv goiv yienc. Weic naaiv yie mbuo gengh laengz zingh oc Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.